Boodhary, bonzour. Donk, size ki pe dominn laktialite, enn bann pli gro problem ki lepei pe kontigne fer fas, enpe pli grav, se ladrog, kot semenn dernie nou aprann ki ena de dimoun, de paran finn perdi zot lavi, enn mama ek enn tonton ki so neve finn touy li akoz ladrog. Dir nou enn tipe, antan ki enn om de lwa, ou fer fas souvan a bann prose ankour kot ena bann dimoun ki gagn problem avek ladrog, bann posesion de drog, trafik de drog, e kouma ou pe trouve sa problem la pe ete dan nou pei? Tariq, mersi ou pe donn mwa loportinite pou koz lor enn tem osi inportan ki sa. Li vre ki Moris, nou pe fer fas a enn sitiasion grav konsernan ladrog. Mo panse li pa zis a Moris. Mo panse antie lemond, plizier pei pe fer fas sa problem ladrog la. A Moris, a mon avi, bizin enn vre volonte politik. Parski li pa posib ki piblik kone kot ladrog vande, me lezotorite pa kone kot ladrog pe vande. Sa se enn. Deziem zafer, sa personn ki pe depans so larzan pou al aste ladrog, li bizin asim so responsabilite li osi. So lafami bizin koz ar li, bizin dir li, "Be mo garson, kifer ou pe depans ou kas dan vid?" Osi, bann sef relizie osi bizin kapav koze, bizin kapav edik lapopilasion. Bann profeser bizin kapav regilierman koz ek bann zelev pouki nou anpes sa nouvo zenerasion bann zanfan la rant dan le fleo de ladrog. Ladrog enn zafer bien difisil sa. Anfet, se enn depandans. Ena boukou dimoun vinn akro san ki zot realize, avek enn tipe letan, avek enn tipe move manier, zot devlop sa depandans lor sa fleo la. E si enn personn vreman anvi sorti, li pou bizin itiliz tou mwayin pou sorti. Limem, li bizin fer zefor pou li sorti, li bizin koz ek so bann kamarad, li bizin koz ek so lafami, pou ki zot tou soutenir li pou li sorti. E parfwa, sanzman drastik de lanvironnman zwe enn gran rol. Si ou anvi vreman sorti, ou kit pei, ou vwayaze, ou al enn lot pei pou 2 semenn, oubien 1 semenn, oubien 3 semenn, ou pou detox, ou pou clean ou, parski sa sanzman drastik dan ou lanvironnman la pou permet ou, san gran difikilte, sorti depi dan sa feeling ki ou oblize ena ladrog pou ou kapav kontigne sirviv. Alor, ladrog, li inportan ki nou konbat sa fleo la, parski si nou zenerasion, si Morisien pe konsom ladrog, li pou mwin prodiktif. E ler li mwin prodiktif, li fer so travay mwin bien. E nou ena enn bes de prodiksion. Pa zis mwin prodiktif, ena bann danze kot ena bann sofer de bis, kontroler de bis, kot zot pe pran ladrog, bien gran danze, wi, si enn personn pe pran ladrog e pe travay kom sofer de bis, li pe met tou sa pasaze la an danze. Si enn personn pe kokin dan so lakaz, kokin zot paran, so bann itansil, pe al vande pou pran ladrog, me li kre enn gro problem. Alor, li inportan ki nou tou met latet ansam, gouvernman, lafami, lezami, lapersonn limem, pou ki nou rod solision a sa problem la. Nou finn toultan servi represion kom solision pli fasil, me mo krwar ki selman represion li pa ase. Pou bizin enn ledikasion zeneral, pou bizin enn konsiantizasion regilier, zournalie, preske toulezour bizin konsiantiz dimoun lor bann problem ki leve kan ena boukou ladrog an sirkilasion e an konsomasion dan enn pei. Li enn problem de tou, kan nou pe koz ladrog, enn bann fleo ki pe fer pli dega, se ladrog sintetik. E sa, li amenn enn deba, li ouver laport a la deba kot depenalizasion kanabis. Depenalizasion kanabis, nou finn fer koz boukou, nou finn fer boukou deba, nou finn ekrir boukou lartik lor la, kot ena osi kanabis medikal, depenalizasion, ena osi depenalizasion lor enn lot nivo. Sa, enn nivo li bien vas. Ki ou panse lor la? Ou kone, avan lezeleksion 2024, tou sa bann politisien ki pe asize o pouvwar mintnan la, bann la ti koz an faver de depenalizasion. Parski zot ti konpran danze ki sa sintetik bon marse la ete dan lasosiete. Sintetik bien bon marse. Par kont, kanabis bien ser. Me dimoun ki pena mwayin pou al ver sintetik, sa bann zenn zordi la, zot pena larzan pou al aste kanabis. Me sa sintetik ki zot pe pran la, bien danzere pou zot lasante. E ena osi bann saying ki dir ou, zot koumans par kanabis, apre zot rod bann sansasion pli for. Pa neseserman, pa neseserman. Me si zot koumans par sintetik, Eski zot pou al dan kanabis? Mo pa krwar. Mo pa kone si li lozikman ena sa progression la, me li kapav dir nou koumans par sigaret. Me sigaret touzour an vant. Oubien ou kapav dir li koumans par labwason, me labwason touzour an vant. Mwa, mo pa krwar dan sa teori ki li enn gateway la. Mwa, mo panse nou bizin enn vre deba serye lor kanabis pou nou kapav protez lapopilasion. Dan lintere de lapopilasion, bizin enn deba. Mo pa pe dir li enn bon zafer fim gandia. Mo pa pe dir ki nou bizin ankouraz dimoun. Mo pe selman pe dir ki pou nou anpes nouvo zenerasion rant dan sintetik, posibleman nou pou bizin ena enn asouplisman de konsomasion de kanabis. Ou panse lezotorite konserne ti bizin met enn striktir pou kapav negosie enn tipe la? Definitivman, inn ariv high time an 2025, tou sa bann dimoun ki o pouvwar la, zot ti pe koz lor asouplisman lor kanabis, me zordi zour nou trouv zot enn tipe trankil lor la. Me li inportan ki nou sap nou nouvo zenerasion e nou bizin rod tou mezir. Parfwa, it is not a choice between good or bad. It is a choice between bad and worse. Cannabis smoking may be bad, but if we don't allow this, it can be worse. Dimoun kapav pe rant dan sintetik. Dakor. Met, apar ladrog, sa fer deza 6 mwa ke Lalians di Sanzman o pouvwar a Moris. Donk, dir nou enn tipe, ena boukou bann kritik, parski mo panse kan bann Morisien finn vot 60-0 sa nouvo gouvernman la, zot ena boukou aspirasion, zot ena boukou bann atant, e zot inpasian pou trouv bann progre. Biensir, bann progre an term bann pri, bann alimantasion, bann pri, kou de lavi, kou de lavi de toulezour, pri lesans, diesel, e osi bann to de kriminalite. Boukou, boukou aspirasion, boukou d'atant, me kan zot pe trouv ki ena enn lanter kelkepar, seki bann Morisien pe konsidere, alor ena bann kritik. E de se fe, ena osi lansien rezim ki pou vini, biensir, zot pe fer lapolitik, kan bann lopozision e osi ena bann extra parlimanter ki pou aport bann kritik, bann kritik pozitif ki inportan osi. Wi. Tariq, kritik defwa se inportan. Parfwa nou ena bann constructive criticism, bann kritik ki konstriktif. Selman, mo dir ou enn zafer, mo lor terin, boukou dimoun pe kritike. Wi, zot pe kritik lalanter di gouvernman. Zot pe kritik pri lesans pa finn bese, pa finn gagn 14em mwa. Tou bann zafer ki ti promet, pa pe resi deliver. Mo konpran, parfwa politisien promet tro boukou osi, me selman pou sanz enn pei, ou pou bizin ena fon. E si pena fon mem dan lakes, me kot pou gagn sa larzan la? Chagos deal, mo tann dir la pe bloke, tou inn freeze an plas. Me si nou pena sa larzan la ki rantre depi laba, me bidze pa pou afekte? Kouma sa pou inpakte lor lapopilasion? Moris, nou pou bizin koumans devlop bann nouvo pilie de lekonomi. Nou pa bizin atann ziska kas pou rantre, kouma enn jackpot kas rantre. Nou pou bizin devlop plizier lezot pilie de lekonomi, fer larzan rantre, ekonomiz kot kapav ekonomize. Get konbien manze nou inporte. Tou sa manze ki nou inporte la, eski pa ti kapav prodwir a Moris kan nou pou ankouraz lapopilasion pou plante? Me si nou sey save nou bann foreign currency from buying, from going outside pou bann inport, nou kapav ena ase larzan lerla pou Par exanp, ki ou panse lor lekonomi ble, marin? Lekonomi, bizin fer li. Bien bizin devlop lesekter de lamer, bien bizin devlop lagrikiltir. Fode nou ena larzan, lerla kapav ena bann devlopman. Me mo konpran ki popilasion inpasian. Defwa, mwa mem mo inpasian. Me selman nou bizin pa bliye, nou ti vot sirtou pou laliberte. Nou ti vot kont ladiktatir, kont SST, kont le klima de terer, kont phone tapping, kont koripsion. La nou pe trouve ki lansien rezim, konbien dega finn fer, e sa rezim la ena lamalsans de asize pou koriz sa bann erer ki lansien rezim finn fer. Zot pe fer zot travay, me pena baton mazik. Li pou pran letan. Mo mem mo inpasian, mo panse zot tou inpasian. Me nou pou bizin donn letan enn gouvernman. Nou pa kapav dir dan 6 mwa pou ena mirak. Gouvernman la ena ankor 4 an edmi, me fode li ena enn bon lintansion e li fer tou zefor pou bouz lepei dan labonn direksion. Lerla popilasion pou trouve. Me pou linstan, mwa, mo touzour panse nou bizin donn le dirizan zot sans pou batir lepei, apre pou rezoud, regle bann problem ki finn arive dan lansien rezim, sirtou kote koripsion, sirtou. Enn lot problem, le problem danplwa, kot laplipar bann zenn, bann gradie, bann master, ena bann masters, alor zot gagn difisil pou trouv travay, zot dir ki pe donn sans plis bann ansien, alor zot bann zenn ki zot pena plas e zot dekouraze, zot anvi move pou al a lexteryer. Mo panse sa, lezotorite bizin pran not, bizin make sure ki pa dekouraz bann zenn, si ou zenn, bizin fer enn zefor, donn ou enn plas travay, sinon definitivman ou pou kit pei, ou pe ale. Me selman mo pe konpran le pwin de vi de sertin. Zot sey gard bann dimoun ki ti toutotour zot, ki ti fidel avek zot, e protez zot, parski sa bann personn la mem petet inn ed zot regagn pouvwar. Me se inportan ki nou pa dekouraz zenn, nou bizin ena bann aplikasion pli meritokratik, bann aplikasion ki kapav fer online, kouma ete an Ostrali, san get figir, get ou kalifikasion, get ou bann skills, e donn ou bann pwin, e point-based system, e rekonet valer bann zenn pou ki bann zenn pa kit pei, pa ale. Par exanp, Met Boodhary, ou mem finn travay an Angleter pandan de nonbrez ane, wi, ou finn etidie Langleter, ou finn travay, ou finn viv dan Lerop, wi, ou finn kit sa, ou finn vinn Moris, pou mem malgre ki deor gagn boukou plis larzan. E ki ou trouve, eski ankor ena lavenir a Moris? Wi, ankor ena lavenir a Moris. Mo dir ou enn zafer, si mo aret travay kouma avoka, mo kapav gagn mo lavi dan fer lezot zafer. Mo trouve ena boukou biznes, boukou zafer ki ou kapav fer. Mem enn food business, mem enn zafer spa, enn zafer terapi, refleksolozi, mem ou vann gato pima. Imazine, enn personn vann gato pima dan Grand Baie leswar, pran 7 er leswar pou al 11 er leswar, 11 er diswar. Li kapav vann selman dan lanwit, li pou gagn so lavi, parski pena okenn plas dan Grand Baie ki dan lasware vann dipin gato pima, kouma ete dan Plaine Verte, Pakistan laba. Alor, ena boukou de soz ki enn dimoun ki kreatif, ki anvi travay, kapav fer. Nou touzour ena boukou oportinite. Si zenn la ena kreativite, e ena enn lespri antreprener, e li ena soutien familial, e ena enn tipe fon, mo panse li pou kapav gagn so lavi korekteman a Moris. Avan nou konklir, Met Boodhary, ou finn asiste boukou bann prose ankour. Ou finn fer boukou bann case, ou finn partisip dan boukou bann gro, gro case, nou ena Kistnen, Kanakia, Mooniaruth, bann kot ou mem ou finn dir dan bann interview presedan, where murders goes unpunished. Yes. Murder cannot go unpunished. Me depi ler, nou pa ankor trouv le vre kriminel, le vre koupab dan bann case ki ou finn travay, ou avek enn lekip Avengers, ena Met Sanjeev Teeluckdharry, Rama Valayden, finn ena boukou bann lezot kamarad o baro finn donn koudme. Wi. E nou, bann zournalis, nou finn donn koudme pou ed sa bann case la, pou nou kone ki pe pase. Me zordi, li finn ariv deza 6 mwa apre enn nouvo gouvernman, e sa bann case la, li date 4 an, 5 an, ena plis. Ena bann case ki finn raporte, kouma Kistnen, Kanakia, Mooniaruth, ena bann case ki pa finn raporte par frayer. E ki ou panse, eski lazistis pou sevir dan sa bann zafer la? Tariq, li fristran defwa, parski sa kantite zefor nou ti mete dan bann case la, bann case pro bono, sa kantite zefor tou bann zournalis inn mete, inklian ou mem, Channel News. Channel News ti premie zournal ki ti pran case Soopramanien Kistnen. Tou sa zefor nou finn mete la. Me si nou met zefor par nou, mazistra met zefor, me lapolis pa met so zefor, pa koumans interview dimoun, me kisannla ki pou fer travay lapolis? Nou, kouma avoka, nou pa kapav fer travay lapolis. Le Premie Minis finn anonse ki pou ena bann exper etranze ki pou vinn Moris pou ede pou elisid lafer Kistnen. Enn bon zafer. Nou pe atann pli boukou resours de zotorite. Nou ti pou kontan ki lezotorite redouble zot efor, parski lapopilasion anvi regagn konfians dan lazistis morisienn, anvi regagn konfians dan lapolis morisienn. Pa zis kan ena bann zafer politik ki lapolis engage, me kan ena bann zafer sosial koumsa, li inportan ki lapolis mobilize e fer zot travay an am e konsians. Fer zot travay kouma bann profesionel e bizin ankadre lapolis osi. Bizin revwar kondision de travay de tou bann polisie pou ki bann polisie kapav deliver. Parski pou linstan, la, ena enn gran fristrasion dan lafors polisie, vi zot ti saler ki zot gagne e vi zot kondision de travay ki deplorab. Alor, mo fer enn lapel a gouvernman, revwar bann kondision de travay de polisie pou ki bann polisie, an retour, kapav donn enn better service to society. Donk, Met Boodhary, nou pe koz tousala, ena enn problem de rasis kominalis, sirtou sur les réseaux sociaux, ou enn dimoun ki ou bien aktif sur les réseaux sociaux, lor Facebook e tou. Ena bann komanter, e donk, ena bann dimoun ki pa afis zot profil, ena bann dimoun ki vremem afis zot profil, e zot ena enn apartenans politik, zot afis lede, zot profil, zot apartenans politik, e ena enn parti dimoun, zot pas pou anonymous. Alor, zot debit zot fristrasion, zot amertim, e zot montre de fwa, trwa fwa plis ki zot rasis, zot kominal, alor ki sa kapav alim enn dife dan Moris. E ki ou panse lor la? Li malere ki ena bann personn parey ki ekrir bann propo kot pe met larmoni de nou pei an ze. Mo panse kapav vinn avek bann lalwa pli sever pou protez larmoni sosial e lakoezion dan nou pei. A mon avi, petet nou pou bizin ena bann lalwa pli strik, pli sever, ki anpes bann dimoun deranz linite nasional. Parski nou viv dan enn zoli ti pei, mo bien avek ou, ou bien avek mwa, nou pena okenn problem. Mo sofer katolik, ou mizilman, mwa mo indou, mo bann kamarad de tou bor, de tou nasionalite, de tou relizion. Mwa, mo pena okenn problem avek mo bann kamarad. Mo panse a Moris, nou viv koumsa. Nou bann vwazin, ler nou al lekol mem, nou rant dan klas First ziska HSC avek tou le kominote. Nou, nou pena okenn problem. Nou bizin anpes bann piromann oubien bann politisien, sertin politisien ki sey servi sa divizion la pou zot lintere personel e zot met larmoni sosial an ze kan zot fer sa. Alor, pou bizin bann lalwa sever kont bann personn ki esey deranz sa lape ki nou ena a Moris la. Se lalwa ki pou kapav anpes sa. E petet ledikasion osi. Donk, Met Goodaree, nou pran konze de vou e mersi pou antretien. Pa prepare, enn kourt antrevi kan dan shopping mall, nou finn toultan ou ever ready to give your opinion. E nou remersie ou pou toultan pou fransiz, ninport ki kestion nou poz ou, malgre ki nou kapav pe rod plizier dimoun pou interviewe, boukou dimoun zot retisan pou koz lor bann size daktialite ki tre sansib, kouma ladrog e tou. E mersi pou letan. E nou swet ou enn bon wikenn ki pe vini dan Mersi boukou, Channel News. Mersi, Tariq. E bon vandredi pou demin. Jummah Mubarak an avans. Ale, take care tou bann oditer de Channel News. Kontigne swiv Channel News. Kontigne fer bon travay, Tariq. Mersi. Mersi.